Cha dinare parameswara swarg, pruthibi abang samasta jibana shrusti karithile, abang saptama dinare se bisrama nathile. Abang tenu parameswara adama abang habanka sahita swarg de chalithile, sabukichi siddha thila. Parameswara adamanku swarg bajaya rakibaku adesa dethile. Kintubi pada luchi rahithila, karana sayatana pruthibire sasana karibaku chahuntila. Karana sa swargare bidroha gataithila, parameswara tanku swargaru bahara kari dethile. Tenu, se adama abang habaanku bahala amanda genara nishida gachara fala khaibaku deba pain eka jojana prastuta karithile, se sarpa madhyamare katahithile. Adipustaka 1-2 abang 3 dekhantu. Hiv, eha kapanna prakrutare satyaje parameswara kahithile je tume udyanara kaunasi gacharu kaibanen. Hesarpa ame udyanara anya gachara paribu kintu udyanara madhyabagare thiba gachara fala, parameswara kaichanti, tume taha kaibanahin, kimba chembanahin, nachet tume mariba. Naive, tume parameswaranka parhojiba abn maribanahin, tume kahinki tikie kamudi chesta karunahan? Fala swadis, deka adama, swadania, mama, swadist. Adipustaka 3 pada 1 dekhantu. Abang tenu papa jagatare prabesa kala, abang sabedetharu pratyeka manisa janmaru papapurna swababa paith, abang pratyeka manisa sasare mariba, karana prathama purusa adama nishida seo kaithi. Sabetharu swargari sundara abang asrbada prapapta jibana sama apta hoy gala. Samanangku bahara karidia gala, abang prabesa dwaraku kiruba abang eka jwalanta kanda dwara ajagiraka jaithila. Sabetharu, paribaraku khadya abang paania jogaiba pain samanangka kapalajala dwara bumire chasa karibaku padila. Abang kanta gacha setare badhila jaha patana purbaru setare nathila. Abang sarpaku dan swarupa goda abang den na bina tanka jibana banchibaku padila. Adipustaka 1-2 abang 3 dekhantu. Sei samayare pruthabire mahapurusa thile, jahaku na filim kimba titan kuhajay. Semane parameswaranka praharinka bansadara thile junmane babishatare pratigyata masihanka janmaku rokiba pain manaba mahila mananka sahita genetic babare mishibayankara papa kari thile kintu parameswara eha upare bahuta krodita thile. Lokamane karapa kama karu thile, hatya avisapa, narabaksha, gupta abhyasa adamanisa abin ada pashu shrusti, pratima puja ityadi. Eha au chali pariba nahin, karana ehi prakare samagra shrusti nastau thila. Parameswara jaha au genetic babare suda manisa abang pashu natila tahaku nast kari nutana babare aramba kari ehaku paribartana karibaku jauthile. Adipustaka 6 pada 1-8 dekhantu. Junthare pani nahin setare kinmurdanga tiari kare. Kintu parameswara nohanka upare kusi hoithile. Noha, tanka stri tanka tini pua, shema, hama abang jafet semanankara tini strinka sahita sachota thile, semanankara jinnast hoinathila karana semane paraspara pratibiswasta thile. Pratyeka pakiru, pratyeka prakakara pasupakiru, pratyeka sarisupa praniru jaha genetically akshata thila. Goti jodi jahaja bitaraku jibaku padila hadwara dangare thiba prakruta manisa abing pashumananka sahita biswaku punastapita karajay pariba. Tapare parameswara nohanku kahile jahaja bitaraku ja abing mundwara banda karibi. Adipustaka 7 pada 1 dekhantu. Pruthibi udbida surja chandra tara pasupaki abang manisa shrusti hebara praya ekashisi barsha pare jetabele nohachasa barsha bayasara hoithile. Parameswara mahagabira talagahwarara jaranaru pani bahara karithile. Abang pruthibi ruthiba swargia gambujara upara bagare thiba satati sluisru. Parameswara pani prabahita karithile. Jala jaha swargia gambujara thiku paraku pahanchithila. Eha chasadina abang chasarati parjanta chalithila. Tapare samagra pruthibi jalyare achadita hoigala, abang kabala jahajare thiba loka abang pasupaki mane jibita thile, abang panire thiba machamane madya, nishchita babare. Pare, parameswara punithare jalastaraku hrasakale, pruthibira dwansaprapta prusta punithare sukila abang basajogya hoigala, loka abang pasupaki punithare pruthibire bistarita, abang bahula hoigale. Parameswara aukebebi ehi paribare pruthibiku sampurna babare banya karibe nahin. Siakasara indradanura china madhyamare ha pratigya karithile, jahaku apana prayata barsha hele abang surja madhya tikie chamakuthiba samayare deki paribe. Adipustaka atha dekhantu. Jalya plabanara praya 300 barsha pare, Abrahama janmagrahana karithile. Parameswara tanka sahita eka chukti karithile je tankatharu, eka mahana jati asiba abang babishatare kristanka bansadara madhyamare janmagrahana karibe. Abrahamanka biswasa prakrutare kathora parikita hoithila. Karana jetabele se 99 barsha bayasara hoithile, setabele tankara abang tanka stri sara, j89 barsha bayasara thile, semanankara konasi santana santati nathile. Kintu goche barsha pare shaka jamagrahana kale, abang ishaka pare jakuba namaka eka putra jamakaribe. Adipustaka 22, Ru 28 dekhantu.
Etharia pana Israel radlav gotraku deki paribe. Jehuda gostiru. Raja Dauda abing tanka putra Shalomananka Madyamare. Chris pare janmagrahana karichanti. Adipustaka 49 pada 8 root 10 dehantu. Moshe Sinai Parbatare Parameswaran Karudasa Agya Sahit Duitara Falaka Grahana Karanti, Pratyeka Manisa Ehaku Bangichi, Babishatare Jane Byakti Masiha Pruthibiku Asibe, Jiehi Agya Gudiku Bangibe Nahin, Kintu Ehi Vidiore Pare Habisayare Adika Jannantu, Jatra 20 Dekantu. Raja Dauda Jerusalamara Tanka Prasadaru Parameswaranka Udeshyare Gita Gai Chanti, Se Pruthibiku Tara Stamba Upare Stapana Karichanti, Ehakebe Bichalita Heba Nahin, Gita Sanhita 104-5. Raja Shalomana Prathama Mandira Nirmana Karithile Juntare Kristanka Agamana Parjanta Manisara Papaku Mesasabakara Raktare Achadana Kariba Pain Niyam Sinduka Rakajaitila Karana Setebele Paparak Shama Kebala Tanka Majamari Asiba Parameswara Shalomananku Ete Gyana Dana Abin Pratista Daitile Jesara Biswaru Aneka Loka Tanka Gyanaru Shikiba Pain Tanka Papaku Asitile Ki Swargaku Uthichanti Ababatarana Karichanti Ke Tanka Muthire Pabana Sangraha Karichanti Ke Jalyaku Posakare Bandi Chanti, Ke Prutibira Pranta Nirmana Karichanti, Tankara Nama Abntanka Putrara Nama Kapana, Hitopadesa 30 verse 4. Raja Shalomananka Prayatini Saha Panchastari Barsha Pare, Parameswara Israelra 12 Goti Bansa Madyaru Tinoti Jehuda, Binyamina Abning Lebi Jatiku Den Deithile, Karana Samane Pratima Amananka Samukare Antumadi Padithile. Saraja Nabukadnishernku Tanka Sainya Bahini Saita Pathaithile Junmane Samananku Babilonaku Ne Jaithile. Se Shalomananka Mandiraku Madya Dwansa Karithile. Danielanku Prasadare Kama Karibaku Anuma Diajaithila Abing Ethare Eka Swapna Byakya Karithile. Maharajaj, Apanajana Purusara Eka Bisala Pratima Dekithile. Mundati Sudasunari Tiari Hoithila. Tanka Chati Abing Bahu Rupari Tiari Hoithila. Tanka Pet Abing Jangha Pitalari Tiari Hoithila. Goda Luhari Tiari Hoithila Abing Padamati Sahita Misrita Luhari Tiari Hoithila. Daniel 2 Dekantu. Kristapurba Patinisi Masihare, Babilana Jaya Karibara Kichi Samaya Pare, Raja Chiruseka Adesa Jari Karithile Jaha, Dwara Jihudi Mananku Jerusalamaku Feri Mandira Punah Nirmana Karibaku Anumati Dia Jaithila. Babilare Saturi Barsha Nirbasana Pare, Edra Abing Nehemia Baibala Anusare Jerusalamara Ditya Abing Sesamandira Nirmana Aramba Karithile. Edra Ekarusha Abing Nehemia Dekhantu. Kristanka Preya Satasa Barsha Purbaru, Babishadwakta Jisaya Kahithile. Tenu iswara nije tumpamananku eka china debe deka jane kumariti heba abing eka putra prasaba kariba, abing tankara nama Emmanuel heba jahara artha parameswara ama sahita achanti. Jisaya shauda. Satasa barsha pare, Jerusalama abing samagra biswa romara kartrutwa adhinare thia hoithila, Raja Nabukadnishernka pratimurtiru luha, goda romea prabhutwara pratika thila. Luka du eka dekantu, Jehudi mane pratigyata masihanku pathaibaku parameswaranku anroda karithile. Abeng Satare Masiha, Tranakarta Abnung Muktidata, Jisu Kristanka Janma, Bethali Himara Ekaga Asare Janma Grahana Karitile, Luka Dua Dehantu. Bara Barsha Bayasare, Jisu Israela Dharmika Netamananku Asharja Karideithile. Eha Kipari Hoipare Je Ehi Pilati Amara Nium Bisayarete Janne, Semane Jani Parile Nahi Semane Sinaiha Parbatare Moshanku Ehi Nium Deithiba Parameswaranka Sahita Kathahuchanti, Johanna 1:10 Dehantu. Pratibarsha Jisu eka nirdosa nistaara parbara mesasabakaku bada heuthibara dekile. Jisu sampurna pabitratile tik mesasabaka pari, sekebe papa karinathile. 1 Pitara 22 dekantu, Jisu genithile jetetisa barsha bayasare sehi nistaara parbara mesasabaka heba. Johanna 1:199 dekantu. Peritamane Jisunku pacharile, mahakle sekebe heba, mandirara dwansa abmung tumara ditya agamana. Luka 21:5-38. Jisukele tumhamananka madyaru keteka ethea hoachanti, jumane manusha putranku tanka rajare asibarana dehiba parjanta jibitbita achanti. Matthew 24:28. Jetebele samane ehi nagara e tumaku tadana karanti, setebele anya eka nagara ku sigraja, karana mun tumaku satyakahuchi. Manusha putrana asiba parjanta tume Israelra nagaragudika de tumara jatra sama apta karinahan. Dehantu. Tanka dwara shrusti hoithiba lokamane tanku gruna karuthile. Semane parameswaranka putranka upare chepa pakaithile. Jisu tanka dutamananku atai rakithile abring hatyakari jana tanku krusabida karibaku anumati deithile. Abing esabu satwe se semananku prema karithile abing semananku kshama deithile. Lukadushi tiri dekantu. Jedebele semruchu baranakale tankara samasta pabitra rakta amara papa doiba pain prabahita hela. Karana parameswara manabajatiku ete prema kale jese tankara e kamatra prajisunku danakale,
Je pari je keitan kathare biswasa kare senarkare binas naheu kintu swargare ananta jibana pae. Ekasi, tinidina pare semruchule abang ehi pari amapain swarga kujibare kamatra pata safa kale. Samrata Nero, Pashu, Christ Birodi, Hebrew Basare Gematria, Gananare Tanka Namara Sankhya Chasha Chasati, Jadi Lokamane Pashura China, Balidana Bedira Paunsa Parikichi, Semananka Hatare Kimba Kapalare Lagaina Tante, Tebe Semananku Bajarare Kichi Kiniba, Kimba Bikraya Kariba Pain, Madhya Barana Karajau Thila, Abning Jadi Semane Pashura Pratimagari Pranama Kimba Antumadi Nathante. Tebe semananku saturi abnung chasatari Kristabda Madhyare Mahakle Samaya Hatya Kara Jaitila, Nian Laga Jaitila, Sinhamananka Nikataku Fingi Dia Jaitila Ityadi. Prakashita Bakya Tera pada Unesi Ru Athara Dekhantu. Pratimurtira Bama Parsware, Saturi Kristabdare, Apana Jerusalama Abung Ditya Abung Sesamandirara Duansa Dekiparibe. Parameswara Israelaku, Babilara Besyaku, Nabukhadnisernka Pratimurtiru Misrita Luhara Pratikatmaka pada Abung Padara Anguthi. Tangka putra jisunku pratyakyana abung hatya kariba pain binasa sahita dan deithile. Dahana parsware apana chasaturi Kristabdare Romea Samraja, Babilara Dwansa dekiparibe. Sei samayare, Ratha abnung dutamananku aksharika babare akasare dekajauthila. Apana ehaku Romea aitihasika Flabias, Joseph Ashanka Pustaka Jihudi Juda, Pustaka 6, Adhyaya 5, abnung 6 Paribe, Prakashita baka 6 ru athara dekhantu. Jisunka krusabida heba abng rutyuru punaru thanara praya chalisa barsha pare jisuferia sile. Prakashita bakya 1:7. Matthew 9 verse 1. Marka 13 releka jati bapari, jinmane tanka hatare abng padare kantamari thile semane parjanta jibita thile. Pratimara dahana parsware, sayatanaku jane duta dwara sikulire bandi 7076 Kristabdare eka hajara barsha pain agada gartare pakaidia jiba. Prakashita bakya 21 ru 3 dekantu. Praya exatarisi Madhyare Prithibibire, Hajara Barshara Santi Rajathila. Jun Samayare Jisu Christ Luha Rajadanda Prithibire Tanka Raja Upare Rajatwa Karithile. Papa Kusaya Karajai Natila. Abm Junmane Tankatare Biswasa Karithile, Samane Sara Bisware Samasta Jatiku Susamachara Anithile. Sabutaru Sundara Kota Nirmana Karajatila. Cathedral, Durg, Bilasapurna Train Sahita Rela Lina. Jakaunasi Stanare Aramadayaka Jatra Pain Uduthiba Bimana Jahaja, Muktasakti Abruti Madhyamare Rogar Arogya, Abngahuri Aneka Sondarja. Kintu Hajara Barsha Pare, Sayatanaku Punithara Karagara Rumukta Karajaithila, Sei Samayahuchi Juntare Ame Bartamana Basa Karuchu, Sayatanara Kshudra Rutu. Prakashita Bayu Mandalara Kodi Padasharu Ekabe Dekantu. Sejuda Abngagni Madhyamare Hajara Barshara Santi Rajara Prachura Pramana Nagara, Kotha Ityadi Nast Karichanti. Sa itihasa ananta Brahmand, bibartana totwa ityadi bisayare aneka mithya kahi biswaku brahmita karanti. Kintu pratarita huantu nahin, Genova baibala padantu, satya setare achi. Parabarti gatana nikata babi shetare gatiba, biswara uttara bagare thiba sadumananka sibira upare akramana. Kintu parameswara swargaru agni dwara akramana karimananku dwansa karibe, abing tapare sesa bichara asiba, pratyeka byakti parameswaranka samukare upastita hebe. Prakashita Bakya 20 pada 11 ru 13 dekantu. Seidina laksha loka asharja hoijibe. As tumara parameswaranka sahita eka sakshata achi. Tumara samagra jibana pradarsita heba. Biabichara pratyeka karja, kimba jekaunasi papa, prakasa paiba. Kei jani paribe nahin, tumaswami jekaunasi biabasaika jatraya chanti. Ona, munhin, cinema bandakara. Junekabe tumara ni juktidankataru chori karichi. Medue tuma boninku micha kahichi. Marcha unesi kahaku michare avijukta karichi. Februari sata avisapadechi. Septembara na kahaku takichi. Aprila atha tuma sahakar minka bisayare gapasapa karichi. Oktobara due tuma pitamatanku gruna karichi. Januari uda tumara padosinka nutanagadi pain irsha karuthila. Decembaratini janebokila anathanku kadya kimba pani adenahin. Esabu bisayare kehi motka hinki satarka karai nahanti. Karana parameswara pratyeka karjaku bicharaku anibe jahasabu luchi rahichi balaki mandata sahita. Aujadi kahara na majibana pustakare lekhahoy nahin, tebese agnimaya hradare nikepa karajothila. Prakashta bakiet ni, ethare subakabar asuchi, jadi tume anantakala painse bayankara agni puskariniku jibaku chahunahan, tumara samagra jibana, tumara chintadara sameta, samasta lokanka dwara dekajau abngsunajau, tebe tuma jibanar ehi parikichi prarthana kara, kintu tume jaha kahucha taamadya. Priya Jisu mundu kita jamunete papa karichi, dayakari motek shama kara, mun biswasa kare je tume mobadalare mor papa pain maricha, danya bada.
Karana tapare tume anantakala pain swargaku jiba abang sehi sampurna chalachitra nasthoy jiba karana jisutanka mrutyu sahita ehara mulya deithile. Anya kehi tumaku raksha kariparibe nahin. Abang jisutanku kahile munpatha satya abang jibana, momadyamare biatita kehi pitanka nikataku asanti nahin. Johanna 6. Jisutanka thare biswasa karutiba lokamananku, swargaku swagata karanti. Apana chahinle anantala pain jj paribe pasanda apanankara.